أجمعين اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم اهدنا طريقا المستقيم طريقا من الله رب العالمين اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم اهدنا طريقا المستقيم طريقا من روح جبريل المتين اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم اهدنا طريقا المستقيم طريق الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم اهدنا طريقا المستقيم طريق الشهداء والمجاهدين اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم اهدنا طريقا المستقيم طريق الخلفاء والراشدين اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم اهدنا طريقا المستقيم طريق العلماء والعاملين اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم اهدنا طريقا المستقيم طريق الأولياء والمخلصين اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم اهدنا طريقا المستقيم طريق الأصفياء والذاكرين اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين إلى حضرة روح نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وذخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته
salawatullahi alaihi wa alaihim ajma'in, wa ila arwahi jami' ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i was salihin wal ulama'il amilin wal malaikatil muqarrabin, wa ila arwahi sadatina sufiyatil muhaqqiqin, wa ila arwahi kulli waliyyin wa waliyyatin wa muslimin wa muslimatin min masyarikil ardi ila magharibiha wa min yaminiha ila shimaliha wa min qafin ila qafin ila adam ila yaumil qiyamah, wa ila arwahi awliya'i hadhil baldah wa sulahaiha wa arwahi awliya'i tis'atil ladina balaghud din bi buldatin al-indonesia wa arwahi jami'i ulama'i nahdlatul ulama alladina badalu nufusahum li'ila'i kalimatillah allati hiya al-ulya biqiyadati ulama'i ahli sunnah wal jamaah, khususan alladina fi dairati Lampung, wa nakhusu khususan biruhi Sayyid Syekh Ahmad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan, wa Sayyid Syekh Hasim Asyari Jombang, wa Sayyid Syekh Abdul Wahid Hasim Jombang, wa Sayyid Syekh Abdul Rahman Wahid Jombang, wa Sayyid Syekh Abdul Wahab Asfullah Jombang, wa Sayyid Syekh Bisi Sansuri Jombang, wa Sayyid Syekh Maksum Lasem, wa Sayyid Syekh Ali Maksum Lasem, wa Sayyid Syekh As'ad Samsul Arifin, wa Sayyid Syekh Ahmad Siddiq Jember, wa Sayyid Syekh Ali Yafi, wa Sayyid Syekh Ilyas Bakhyat, wa Sayyid Syekh Ahmad Muhammad Sal Mahfud, wa Sayyid Syekh Mustafa Bisri, wa Sayyid Syekh Ma'ruf Amin, wa Sayyid Syekh Miftahul Akhyar, wa Sayyid Syekh Hasan Kipo, wa Sayyid Syekh Muhammad Nur, wa Sayyid Syekh Muhammad Dahlan, wa Sayyid Syekh Maskur, wa Sayyid Syekh Mahfud Siddiq Jember, wa Sayyid Syekh Idham Khalid, wa Sayyid Syekh Hasim Muzadi, wa Sayyid Sa'id Akil Sirat wa usulihim wa furu'ihim wa azwajihim wa auladihim wa durriyatihim wa masyayikhihim wa masyayikhi masyayikhihim wa talamidihim wa talamidatihim wa man ahsana ilaihim wa ahabba ilaihim radiyallahu anna wa anhum wa ghafarallahu lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadratil sayyidina Ali wa sayyidina Hasan wa sayyidina Husain wa sayyidina Ja'far Shadiq wa sayyidina wa maulana Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirral aziz wa sayyidit ta'ifatis sufiyah Abil Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi wa sayyidina Hasan As-Sadili wa sayyidina Syekh Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad Al-Ghazali wa sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi wa kaffati sadatina Ali Abi Alawi wa sahibir ratib bil irsyad ghatil ibad Al-Habib Abdullah bin Abi Al-Haddad wa sayyidina Syekh Syarif Hidayatullah wa sayyid Syekh Musaffa Lasem wa sayyid Syekh Mahrus Ali Lirboyo wa sayyid Syekh Anwar Mansur Lirboyo wa sayyid Syekh An'im Falahuddin Mahrus Lirboyo wa sayyid Syekh Muhammad Afdal Abdul Rahim wa sayyid Syekh Abdullah Kapabi Mahrus Lirboyo wa jami'i masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa masyayikhihim innallaha yu'li darajati bil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila ruhi walidina wa walidikum wa masyayikhina wa masyayikhikum wa amwatina wa amwatikum wa liman ahsana ilaina wa liman lahu haqqun 'alaina wa liman awsana wa qalladana anhum wa ankum bi du'ail khair wa nakhusu khususan ruhi sayyid Syekh Raden Muhammad In'am bin Mughni wa sayyid Syekh Muhammad Jarir bin Sufyan Sauri wa sayyid Syekh Lutfi Mujahidin wa usulihim wa furu'ihim wa azwajihim wa auladihim wa dhurriyyatihim. Al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم يا الله إنا نسألك ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وببركة أم القرآن وبشفاعة أم القرآن وبسر أم القرآن خلصنا يا الله وخلص جميع المسلمين عامة واكشف عنا وعنهم وادفع عنا وعنهم من الوباء ما لا يدفعه غيرك الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أحيا الإسلام بعلوم العلماء وأحيا الأمة بنهضة العلماء أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم القيامة ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم فهمني كل كتاب لمسته بيدي وأعني على قراءته مدة حياتي وأشرك لي ذلك في أبنائي وذريتي بعد مماتي وأفوض أمري إلى الله إن الله بشير بالعباد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وعاد علينا ببركاته آمين يا رب العالمين Bismillahirrahmanirrahim fa'lam mongko weruh sira anna nafsaka itam setune nafsu mira al-ma'ilata sifate nafsu al-ma'ilata kang condong ila talabil ilmi maring murih ilmu iya utawi nafsaka iku an-nafsu nafsu al-ammaratu kang akeh perintahe bisuki kelawan Allah wa qadin tahadot lan temen-temen gumregah apa nafsul ammarah muti'atan ingkang taat li syaitani maring setan allaina kang dilaknati liyudliyaka drapun nemokaken setan ing sira bihabli hururihi kelawan tampar pembujuke setan fayastad rijuka mongko manjingaken sapa setan ing sira bimaki dadihi kelawan rekadayane setan ila ghamratil halaki maring banget rusak wa qasduhu tujuan setan iku ayyurawija yen to nglakokaken sapa setan alaika ing atase sira asarra ing ala fi ma'radil khairi ing dalem dalane kebaikan hatta yulhiqaka sehingga nemokaken sapa setan ing sira bil ahsyarina kelan bil wong kang padha rugi apane amalan ngamale pira-pira ngamale alladzina rupane wong akeh dolakan tersesat apa sakyuhum lakune alladzina fil hayati dunya di dalam kehidupan dunia wa hum utai alladzina dalla sakyuhum iku yaksabuna podo nyono sapa alladzina dalla sakyuhum annahum ing temesune alladzina dalla sakyuhum iku yuhsinuna podo gawe bagus sapa alladzina apane sunan amali wa inda dalika lan ing dalem nalikane mengkono-mengkono anna nafsaka al-ma'ilata ila talabil ilmi ya nafsul amarah ilah yatlu macaaken malaika ing atase sira sapa syaitan fadlal ilmi ing fadilai ilmu
wa darajatal ulama'i lan derajate para ulama wa ma lan hadis waroda kang tumeka fihi ing dalem wa malan barang waroda kang tumeka apa hadis fi lemma bayane ma waroda fihi min akhbari nyata pira hadis wal athari lan pira kaule sahabat wajul hika lan nglalekaken saka setan isira ngangkoli sampun tiyane Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man istada ilman wa lam yastad hudan lam yastad minallahi illa bu'dan man uti sapane wong iku istada tambah-tambah sapa man apane sing tambah ilmune wa lam yastad tapine ora tambah sapa man apane hudan pituduhe jawabe syarat man lam yastad moko ora tambah-tambah sapa man ora tambah minallahi saking Gusti Allah illa bu'dan kecuali tambah adoh wa qaulihi lan nglalekaken saka pengendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asadun nasi adaban yaumal qiyamati alimun lam yanfa'hu Allah bi ilmih asadun nasi utai luwih banget menungso apane adaban siksane yaumal qiyamati besok ing dalem dina kiamat iku alimun wong alim sifatnya alim lam yanfa'hu kang ora paring manfaat ing alim sapa Allah Gusti Allah bi ilmihi kelan ilmune alim wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu ngendika sapa Kanjeng Nabi Allahumma inni a'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa wa du'ain la yusma Allahumma duh Gusti Allah inni temen sedune ingsun iku a'udzu nyuwun reksa ingsun nyuwun reksa ingsun bika kelawan panjenengan nyuwun reksa min ilmin saking ilmu sifat ilmu la yang tau kang ora manfaat apa ilmu wa qalbin lan ati sifate qalbin la yakhsha kang ora iso khusyuk apa qalbin wa amalin lan amal sifate amal la yurfa'u kang ora den angkat apa amal wa du'ain lan donga la yusma'u kang ora den rungu apa doa atau kang ora den ijabahi apa doa wa an qaulihi lan nglalekaken saka pengendikane Kanjeng Nabi sallam maratu lailata usriya bi aqwamin tuqradu shifahuhum bimaqarido minan nar min narin marartu liwat ingsun lailata usriya ing wengine dilakokaken bengi sapa bi ingsun ketemu bi aqwamin kelawan bapa kaum tuqradu kang den gunting digunting apa sifauhum biro lambene kaum aqwamin bimaqarido lan biro gunting minarin saking neraka fakultu mau ucap isun man antum man iku sapa antum utai sira kabeh qalu padha matur sapa aqwamin kunna na'muru bil khairi wala na'tihi kunna ana kita iku na'muru perintah kita bil khairi kelawan bagus wala na'tihi lan ora nekani ingsun ing khair wanan hala nyegah kita manis syarri saking Allah wa na'tihi tetapi nekani ingsun ing syar fa iyyaka moko wedi ya miskinu he wong kang miskin ora duwe ilmu antud aina iya to manuk sira ditazbirihi maring oleh maesi setan kuatu lialan tumeka sira bihabli hururihi kelawan tampar tembujuke setan fawailun mongko uti kerusakan iku jahili kabeh wong kang bodoh hai sulam ya ta'alam sekiranya ora gelem ngaji sapa jahil marrotan wahidatan kelan amalan sepisan wawailun uti kerusakan iku dil alimi tetep pada wong alim hai sulam yakmal sekiranya orang ngamalaken sapa alim bima kelawan barang alima kang ngerti sapa kang wis ngerti sapa alim ingma alfa marotin kan sewu ambalan wa alam lan borosiro anna nasa itu manusia menungso bitolabil ilmi ila murih ilmu iku ala salah satu akhwalin tapi ngatasnya telu berpotingkah rajulin sijine wong lanang tolaba kang murih sapa rajul al ilma ing ilmu olae murih ilmu liat takhidahu terapun ngalap sapa rajul ing ilmu jadahu ing sangune rajul ilal ma'adi maring akhirat walam yaksid lan ora nejo sapa rajul
bihi kelawan talabil ilmi illa wajhallahi angin ing ridane Allah wa darul akhirati lan nejo ing desa akhirat. Bahaya mautai rajul iku minal faizina setengah saking pira-pira wong kang padha bejo-bejo kabeh. Menit. Jadi wingi kemarin ya, bahasa Jawa mawon lah ya, ngapak ya. Pun dijelaskan bagaimana caranya agar kita selamat di dalam kita murih ilmu. Memang yang namanya murih ilmu, belajar itu merupakan sebuah kewajiban. Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Ngaji niku, belajar niku merupakan sebuah kewajiban bagi setiap individu, baik lanang maupun wadon, gede cilik, tua nop, kewajibannya ngaji. Kemarin Rasulullah SAW sudah saya sampaikan hadisnya, mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa saja yang Allah akan kehendaki menjadi orang baik, maka orang tersebut akan diberikan paham agama. Nah, paham agama ini merupakan sebuah keniscayaan dalam rangka apa? Dalam rangka memperbaiki diri kita. Yang pertama itu, karena kalau sesuai dengan ayat Al-Quran yang kemarin sudah saya jelaskan, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul liyatafaqahu fiddin, kita ini kewajiban masing-masing individu ini mesti harus tafaqquh fiddin, belajar agama. Untuk kita individu secara individu, akan tetapi ada tugas lain. Setelah kita tafaqquh fiddin, setelah kita paham agama, setelah kita memahami agama dengan kafah, dengan sempurna, tentu waliyun diru qaumahum idza raja'u ilaihi. Kewajiban kita selanjutnya adalah kita untuk memberikan peringatan terhadap kaum kita. Jadi nggak boleh kita tangku tangan. Wis ngaji, wis sing penting awak dewek selamat. Sementara Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita ku anfusakum wa ahlikum naro. Kita ini supaya jaga diri kita, keluarga kita dari api neraka. Artinya kita tidak boleh pangku tangan hanya memikirkan memikirkan awake dewek tok, sing penting gua selamat, terserah lo mau selamat mau enggak boleh seperti itu. Nah, oleh karenanya kewajiban ngaji ini secara individu kita wajib ngaji, kemudian nanti berikutnya kita wajib mengajarkan kepada yang lain. Kanjeng Nabi secara khusus menjelaskan kepada kita khusus dengan Al-Quran. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik kita atau orang yang paling baik dari kita, khairukum adalah orang yang mau belajar Al-Quran, kemudian setelah belajar Al-Quran kita ajarkan kepada yang lain. Nah, kelihatannya dalam nas hadis ini hanya khairukum man ta'allam Al-Quran, tapi tentu Al-Quran sebagai sumber hukum yang utama dari kita umat Islam. Sumber hukum yang pertama adalah Al-Quran, kemudian dijelaskan oleh Rasul melalui sunnahnya, dan kita tahu bahwa sunnah itu ada 3. Ada sunnah qauliyah, ada sunnah fi'liyah, ada sunnah takririyah. Sunnah qauliyah adalah ucapan-ucapan Rasul. Sunnah fi'liyah adalah perbuatan Rasul, tindakan Rasulullah SAW.
Kemudian ada ketetapan Rasul. Kadang-kadang Rasulullah tidak melaksanakan itu. Ada seseorang yang melakukan itu, tapi kemudian Rasulullah setuju. Ini menjadi ketetapan. Maka sunnah ini ada sunnah qauliyah, ada sunnah fi'liyah, ada sunnah takririyah. Sebagaimana contoh ketika sahabat Bilal, begitu selesai wudhu, sahabat Bilal terus melakukan sholat syukril wudhu, padahal Rasulullah nggak ngajarkan itu. Nah kemudian ditanya oleh Rasulullah, Bilal kok ngelakoni sholat apa bi? Kanjeng Nabi kula nembe wudhu syukur niki ya, nyukuri wudhu ya, kula sholat sunat 2 rakaat li syukril wudhu. Ini Kanjeng Nabi nggak melakukan itu, nggak mengajarkan itu, tapi itu sahabat Bilal melakukan itu, gitu kan? Kanjeng Nabi setuju. Itulah namanya sunnah takririyah. Nah, kalau kita lihat ada satu hadis yang ini biasanya dipakai oleh orang-orang sebelah. Orang-orang sebelah itu memakai kayak gini. Jadi apa namanya, man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu fa huwa raddun. Jadi orang-orang yang berbuat atau melakukan sesuatu yang baru yang ada dalam urusan agama yang tidak diajarkan oleh Rasulullah, tidak dikerjakan oleh Rasulullah, itu ditolak, itu bid'ah namanya. Makanya kadang-kadang mereka mengatakan kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Setiap bid'ah itu sesat dan setiap kesesatan neraka. Lupa dia di sana ukur kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Pokoknya artinya gue pokoknya. Nah, berarti kalau melihat itu nggak diajarkan oleh Rasulullah bila melakukan sholat syukril wudhu, berarti kan bid'ah. Tapi kenapa kok Kanjeng Nabi yang malah setuju kan, gitu kan? Bahkan itu menjadi sunnah takririyah. Jadi Al-Quran menjadi sumber utama umat Islam, dijelaskan oleh Rasulullah SAW. Metodologi pelaksanaan Al-Quran dan hadis Rasul ini adalah hasil ijtihad para ulama, yaitu yang ada dalam ilmu fikih. Maka ilmu fikih itu ada fikih ahwal sasiyah, ada fikih ibadah, ada fikih muamalah, ada fikih siasah, ada fikih daulah. Nah, oleh karenanya ya kita kalau belajar ngaji ya mesti harus paripurna. Kalau ngajinya nggak paripurna, lo kadang-kadang ngaji ibadah beruru rampung, bagai sholat kok urung puasane, urung zakate, urung hajine dan sebagainya, ya kan? Itu ibadah yang mahdoh, ibadah yang murni, yang memang ada nas dari Al-Qur'annya. Belum ibadah-ibadah yang ghairu mahdoh, ibadah-ibadah yang ghairu mahdoh. Makanya Kanjeng Nabi itu kan pernah mengatakan begini, maknanya artinya begini, banyak perbuatan-perbuatan akhirat, perbuatan-perbuatan yang itu dihitung ibadah, tapi karena salah niat menjadi amal dunia. Sampean ngaji, sampean zikir, sampean huruf fisabilillah, jauhlah umpamanya. Kalau itu tujuannya salah, niatnya salah, karena ingin ingin di alam, ingin hebat, ingin ya supaya paling islami gitu kan. Sampean pakai jubah sampai bawa udeng-udengan supaya mereka diarani paling islami. Kalau tujuannya itu seperti itu, jelas itu tidak menjadi amal ibadah, tapi itu tidak ada pahalanya apapun. Oleh karenanya banyak amal ibadah karena salah niat
menjadi amal dunia yang tidak ada pahalanya. Dan banyak amal dunia karena ibadah, karena dengan niatan yang baik, ini jadi ibadah. Itu ibadah ghairu mahdhuf jenenge. Kaya saniki pemerintah sekarang sedang melaksanakan salah satu kewajibannya sebagai pimpinan negara, dari mulai presiden nganti tekan RT, melakukan upaya usaha bagaimana untuk memutus penularan COVID-19. Karena memang yang namanya hifdzun nafsi ini merupakan kewajiban agama. Kalau itu niatannya bagus, ini jadi ibadah sosial. Nah, ibadah sosial ini pahalanya lebih banyak daripada ibadah yang mahdhuf, ibadah yang sifatnya individu. Kalau ibadah sebagai individu, sampai sholat 1000 rakaat satu malam umpamanya, ya paling ganjarannya cuma itu. Tapi kalau ibadah sosial, sekarang pemerintah pusat mengucurkan dana. Nah, orang salah nanti berapa triliun gitu, 400-an triliun orang nggak salah ya, untuk membantu masyarakat yang terpapar virus corona itu. Kalau itu diniati ibadah, sudah merupakan ibadah sosial, menyelamatkan jiwa 200 juta lebih. Itu sebuah merupakan ibadah sosial yang pahalanya subhanallah. Tapi ketika dikorupsi, wong tujuan gue menyelamatkan negara, gue menyelamatkan rakyat, gue menyelamatkan jiwa, malah dikorupsi. Mulanya pas Pak Jokowi itu ngendikaken, siapa sing main-main dengan dana bantuan pemerintah untuk pemutusan penularan COVID corona mau dihukum mati, ya kan? Nah, aku cocoknya pol gue, cocok ya, cocok nih ya kan? Ya cocok lah, kurang ajar itu, korupsi, ya kan? Mulanya pengurus besar Nahdlatul Ulama, ya pengurus besar Nahdlatul Ulama. Nek orang salah itu sewaktu itu keputusan muktamar tenggene Solo, tenggene Dono Hudan Solo itu. Jadi orang yang mati, orang yang koruptor mati, tapi belum taubat, ini haram disolatkan. Coba nemen nggak? Artinya NU juga peduli untuk menjaga negara ini, bangsa ini. Jadi inilah salah satu keputusan pengurus besar Nahdlatul Ulama pada saat muktamarnya, pokoknya nek anak koruptor mati urung tobat, ya kan? Haram disolatkan. Ya tobatnya mengembalikan uang korupsinya kepada pemerintah, dibalikan kepada rakyat. Iki mau arep nyalon maning bupati, nyalon gubernur, malah tekan oleh pondok pesantren. Begitu sampai pondok pesantren dibagi-bagikan, padahal dana korupsi gue. Kurang ajar nggak kira-kira? Ya kan? Kurang ajar. Bahasa wis dadi kelalen maning iki jar. Nemen iki mah. Iki ngomong kaya kowe kudu ora urip nang donya iku. Lho kowe dosa sosial kuwi. Iki dosa sosial. Nggih. Nggih. Jangan terlalu lebar. Bukan darani pengajian politik, padahal dia bukan pengajian politik. Ini ya dalam rangka apa ya? Dalam rangka ya memberikan tahu kepada kita lah. Jangan kita ini harus hati-hati. Imam Ghazali itu di dalam kitab Ihya itu, nah orang salah juz telu apa ya? Jadi yang namanya hati itu ibarat kayak ini, kayak gedung ini, kayak rumah yang memiliki banyak pintu.
Sementara pintune malaikat sing bisa mlebu nang ati cuman satu, lewate zikir maring Allah Subhanahu wa taala. Lah setan bisa masuk maring jerone ati, bisa menguasai ati melalui berbagai macam jalan. Mlebu ati dalan sing cilik sampe bapane dalan sing gede kan. Dalan sing gede masuk kaya kowe. Lewat riya, lewat sum'ah, lewat ujub, lewat fitnah, lewat macam-macam. Oh, mlebu. Pingin menguasai hati. Nah, kalau hati ini wis dikuasai oleh setan, orang tahu pikir belas. Kira-kira yang akan mendominasi apa? Pasti yang akan mendominasi setan. Alatnya karo nafsu masuk pada karo nafsu. Oh. Orang biasanya nek apa namanya otaknya ke otak maling. Oh, menungso otak maling. Iki pikirannya ya kepriwe uli nyolong pembengi umpamane saiki mau bengi wis anu nyolong selamat. Esuk wis mikir maning, aku kira-kira ngesuk arep nyolong nang ndi maning ya, selamat ki jalan di nganggo hitungan Jawa sebagainya. Ya sama dengan kita petani, orang tahu mikir-mikir negara, ya kan? Kalau petani sih dipikirkan ngesuk aku matu nang ndi, ngesuk aku macul nang ndi, buruh nang ndi, pas panen aku panen nang ndi, ya kan? Itu kayak bengkel ya, kayak anu siapa jenane Gus, iya aku ngesuk siapa ya sing motornya rusak lah nek umpamane sing duwe bengkel atine elek, muga-muga motor pada rusak kabeh ya kan. Iya kan, iya makanya Kanjeng Nabi niku pernah ngendikaken inna fil jasadi mudghatan in soluhatil jasadu kullu wa in fasadat fa fasadatil jasadu kullu. Nang aptike nang apa? Nang jasad kita itu ada segumpal daging, segumpal darah. Yang segumpal darah ini, ketika segumpal darah ini bagus, maka seluruh anggota badan bagus. Tapi ketika segumpal darah ini jelek, maka seluruh anggota badannya jelek. Loh, hati ini hati jahat. Gerak-gerakan tangannya jahat. Melaku mari sawah, gawa apa kan jenane? Gawa arit. Kabeh wit singkong apa sebagainya, godong apa wit pisang apa sebagainya rusak kabeh. Kenapa? Gara-gara hatinya hati jahat. Iya kan? Iya ya. Ngarit isinya orang kurarit. Nang jero ranjang anak timune, anak apa jenane semangkane, anak apa? Pokoknya apa daya anak nang kono kayak gue. Anak cerita. Jadi Sultan Agung kan walinya Gusti Allah ya kan. Nah, pada satu saat beliau itu nyamar kok Inggris kono, menang Inggris. Nah, iki pas cerita ngarit ya, pasti aja ngarit. Kepengin deleng wong gawe senjata. Kayak apa gawe senjata? Iku dianu ki nang Inggris deleng gawe senjata kok angel men. Cara Jawane ya, gue cara Jawane kok gawe senjata gawe peluru kok angel temen nggonku kok gampang. Lu gampang kepriwe? Ki iki cuwil bae besi ku bisa sing gawe anu cuwil. Ki dadi gue kan iki Sultan Agung cerita waktu gue sing cerita karo aku bapak. Nah, akhirnya Sultan Agung bislah aku orang sidak belajar apa gawe senjata nang kene balik dikailah hadiah oleh Inggris meriam sing panjang niku lho, meriam panjang digawa kondur arep maring Indonesia. Nah, nang dalan ketemu tukang arite nang Jeddah uli ketemu nang kono. Nah, kok kowe nang kene? Nggih
Gusti Kanjeng ya kan, atau ya anak-anak wong Jawa kan Gusti ya. Gusti anu titian panjenengan niku nek mboten suket jidah mboten purun kaya oh ngono ya wis kesempatan ke iki anu aku dikai hadiah kena wong Inggris iki nang pemerintah Inggris mriyem pisukaken anu nang jerone apa nyegane keranjang kaya gue akhirnya dileker kaya gue kan dimakon ora kewenangan kaya niku tekan Jogja dilempengaken maning jajal nek bacane kaya Rika apa bisa kaya gue ya kan iya iku atine ati bagus atine jahat sampean maring sawah ngarit isine dia pirang-pirang nah ini nah oleh karenanya bagaimana hati kita ini supaya selamat, hati kita itu supaya bersih, hati kita itu supaya orang kemasukan setan ya dikir lah dikir maring Gusti Allah kan ana sing formal ana sing ora formal jadi aku tapi lo dikir formal lu dikir sih ana aturane sholat kan aturane tuh ana syarate ana batale ana rukune ada ya ada aturan-aturannya ada macam-macamnya sholat ada sholat wajib ada sholat sunat saja ada yang muakkad ada yang sunat apa namanya wajib muakkad dan sebagainya ada sholat duha macam-macam lah pokoknya sholat ada haji kayaknya ke tahun 2020 kayaknya pemerintah Arab kayaknya mending haji ke karena COVID corona malah ceritanya 50 apa namanya keluarga kerajaan Saudi Arabia terinfeksi apa jadi COVID-19 Masya Allah ya kan iya tapi mudah-mudahan secepatnya diangkat apa namanya virus corona 19 ini supaya ya semuanya bisa jalan gitu loh semuanya bisa jalan gitu kan tuh jadi apa yang disampaikan oleh Rasulullah tentang hati ala wahyal qalbu hati niki memang harus kita ya bagaimana agar apa yang disediakan karo Kanjeng Nabi istafti kolbak kita ini supaya minta tata karo hati kalau mau melakukan apa-apa on tata karo hati kayak gue dipikir disit kira-kira manfaat apa madorot lah tapi nek hati bangsat kira-kira berbeda ya sih diomong kira-kira jom nyalonan dia kira-kira kok aku anu nang di mana ya udah nyekek botol nang dia kira-kira kan gitu kan bahaya kan nah itu nah oleh karenanya kewajiban kita ngaji juga tujuannya niatnya kudu sing apik nggak boleh niat macam-macam aku harus ngaji jadi Mansur aku ngaji mekon tadi mantu Mbah Yai jadi enak aja aku ngaji mengko aku jadi kiai nek jadi kiai dua jamaah pirang-pirang begitu ketemu salaman nyucup kabeh iku ora bener niat sing kaya kue ya kan sing bener niat ngaji untuk kemarin sudah saya sampaikan golek ridane Gusti Allah. Ya secara umum bukan hanya ngaji saja yang cari dunia Gusti Allah. Jadi kita ini manusia gitu, kula nih kita ini mesti harus punya pandangan hidup. Pandangan hidup kita ini punya tujuan hidup, tujuan uripe apa. Kemudian setelah tahu tujuan hidup, kemudian supaya benar tujuannya kudu duwe panutan hidup, contoh hidup, ya kan? Kemudian harus juga punya apa namanya teman hidup dan harus tahu musuh hidup kan gitu kan. Nah tujuan hidup kita itu semuanya adalah untuk mencari ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampean maring masjid sholat, sampean ngaji
tujuannya hanya satu, mencari ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampean maring sawah, tujuannya satu, mencari ridhonya Gusti Allah. Sampean kerja apa sebagainya, ini tujuannya untuk mencari ridhonya Allah.
nang negara lain lagi sholat dibom coba, ya kan? Gimana mau menegakkan Ahlussunnah wal Jamaah kalau negara ini orang aman? Maka nek coro Imam Ghazali niku ad-din wal mulku tau amani, agama karo kekuasaan ini kayak saudara kembar. Ad-din al aslu al mulk al haris, agama asalnya yang menjadi pokok, kemudian kekuasaan yang menjaga. Maka ad-din bil mulki yakwa, agama ini kalau didukung oleh kekuasaan kuat. Nah kalau NU Ahlussunnah wal Jamaah ingin kuat, ya bagaimana agar kita dapat dukungan dari pemerintah? Nah kalau nggak dapat dukungan dari pemerintah, kok pengen kuat? Kalau ya ora, negara ini ben ora aman kayak gue. Gimana mau jadi kuat? Nah oleh karenanya di samping menjaga agama, juga kewajiban juga menjaga negara. Maka kewajiban kita sebagai Nahdliyin, kewajiban kita sebagai santri, yang pertama adalah himayatuddin, menjaga agama. Gimana cara menjaga agama? Lewat pondok pesantren, lewat madrasah diniyah. Jangan salah, NU itu punya ribuan pondok pesantren. Nah orang salah, Nahdlatul Ulama itu punya 27.000 pondok pesantren. Itu dengan jutaan santri. Wong Lirboyo 17.000. Pelosok mungkin kira-kira 15.000 lah, kira-kira. Belum sarang. Ya, Raudhatus Sholihin sing santrine. Ya, sing penting kena go bareng ibadah. Orang ketang santrine pada ngantukan ya kan. Kan wiridan ngantuk ya kan. Ya lah, yang penting bisa go bareng-bareng ibadah. Jajal nek orang anak santri jamaah males. Ya kan? Ya dirasakan aja. Ya kita yang merasakan. Jadi nang desa jadi wong kampung arep jamaah males sepol, apa maning pengantin anyar, ya kan? Ya Allah, ulin donga ya naumutul ya subhukif la tatlu jeregen pengantin anyar gue, ya naum he rasa kantuk, ya apa ya lailutul he malam panjangkan, ya kan? Ujar kurang kerasa, beke anu kok lila kau bisa esok kayak gue ya kan? Gue bisa esok. Maka nanti dendong aja ya lailutul, ya subhukif la tatlu, subuh mandek, ojo giri-giri, anu metu di situ ya gue. Ujarku beke sedih lah lahu. Kamis as-sholatu khairum minan naum. Nah, as-sholatu khairum minan naum. Asam dengan subuh. Kayak gue kan. Nah karena mertuanya kiai sur, santrinya ya kuat kiai. Nah jadi mertuanya as-sholatu khairum minan naum. Sholat bagian wong nom, tangi jadi kayak gue. Nah santrinya, mantunya juga santri juga, al-muqaddasatu tua, sing bagian ngisi padasan wong tua. Itu deh. Tadi akhirnya pada teka kabeh kan, teka kabeh. Pada tangi jamaah sholat subuh kabeh. Kayak niku gitu. Iku mah plesetan gitu. Jadi kembali kepada ini. Jadi kalau ini dijelaskan semuanya ya kayaknya jenengannya ceramah. Wah, ini kan bukan ceramah, pengajian gitu kan. Jadi kita diwajibkan ngaji, tapi caranya oleh ngaji kudu diniati sing bener. Supaya ketika kita sudah menguasai agama secara kafah, ini akan menuntun kita. Makanya di dalam ta'lim muta'alim kan dikatakan nang syair tafaqqah fa innal fikha afdalu qaidin ilal birri wat taqwa wa afdalu qasidin. Tafaqqah fa innal fikha, ayo belajar fikih,
Karena apa? Fikih ini yang akan nuntun kepada kebaikan. Nek sampean kita ini kepengin dadi wong sing apik, ya kudu paham fikih. Lo fikih bukan hanya untuk sholat tok, puasa zakat tok, bukan. Dalam kehidupan nikah, pinjam meminjam, marosawah, gaden, kemudian apa kue jenane utang piutang, lo kabeh nganggo fikih kabeh. Jadi mboten namung jenenge salat mawon. Oh sekarang kadang-kadang kita salah persepsi. Aku mesti ibadah, apa wis salat. Salat tok ora zakat ya urung dadi. Ya gitu. Salat tok ora zakat ora. Kemudian salat zakat wis mampu haji ora haji kaya gue. Ya urung dadi. Wis sempurna ibadah maring Gusti Allah. Tapi kemudian muamalahnya ora sesuai karo fikih, ya ora bener. Mulane kabeh niki kudu dipelajari, kudu di ngaji. Lah gandeng wis pada tua, kepriye carane? Ana solusine. Ya kan? Kan kanjeng Nabi kan ngendikane kan kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan. Ya kan? Nek bisa usahakan aliman sing mulang. Ora iso mulang muta'aliman sing ngaji. Ngaji. Muta'aliman kan ngajine ngaji nang pesantren. Tulis nganggo belajar nang bangku sekolah sebagainya. Ala wis tua, pemane wis tua bungen tua mlebu kuping tangan metu kuping kuwa. Ya, sing penting mustami'an ngene iki mawon. Biasanya nek bungen tua apa nek wis tua iku kan ayane paham banget pengen metu tekan lawang kelalen. Iya kan? Iya biasanya kan iku. Jadi nek pengajian wis tua kaya gue. Mulane nek cara santri kan dimaknani gandul kaya gue. Supayane apa? Ya umpamane kelalen luhote kelalen ya isi anak makna gandule kaya niku kan. Jajal nek ora kaya kowe wis keserimpet kotang ya kelalen kabeh ya kan. Apa meneh wis suwe ra ngaji pisan ala wis kelalen pisan wis tua pisan. Ya Allah ya Rabbi Karim. Yo jadi nek ora muta'aliman ya mustami'an, nek ora bisa mustami'an wis tua ya wis lah. Ya teman-teman karo pengajian, teman karo wong ngaji kayak gitu. Mulane anak ta'lim kayak gitu. Iki bisa ditiru. Sapa sing seneng karo santri? Seneng karo santri tapi ya ikhlas ya. Seneng karo santri, insya Allah anake ana sing dadi wong alim. Nek anake ora ana sing dadi wong alim, mengko putune ana sing dadi wong alim. Iku. Seneng karo santri, maksudnya seneng karo santri ya seneng aja dibenci santri. Aku ben lagi santri lagi ngaji nang Maron. Sawan nang Epol. Nek aku dolan ngene Pakde. Sekang Maron Purworejo Luano teng ngene Kemiri. Beda kecamatan. Waduh. Bali sekang ngene Pakdene wis apa bae digawakaken. Genjer digawakaken, nggawa genjer, nggawa kelapa, nggawa apa besawan repot. Setidaknya di sini ndongakaken ya semoga-moga ya kan. Kalau pertama ngaji dengan Mbah Yai ngerintis pesantren nang Mbah Yai Imam Mahdi. Asmane Mbah Yai Mufrail, Mbah Yai Imam Mahdi. Musola niku musola tak seket. Aku karo Sumeri, bocah Kebumen. Diseket digawe kamar. Nah, aku mbeke wong loro apa wong telu ya gue. Wong telu aku karo adikku alim. Nah itu anak ya orang nggak mampu. Mbah Ridwan, namanya Ridwan. Paling ya kalau pagi ke pasar jualan apa ini kan. Ya bukan orang mampu. Tapi pas puasa gue setiap sore sing ngirim sayuran, sing ngirim apa kolak, ngirim apa sebagainya. Kan kenene juga
Ya Allah, ki wong koyo ngertian temen karo santri jeke. Kan minimal kan ndongakaken. Kalau itu dilakukan dengan ikhlas, insya Allah nanti anaknya dadi wong alim, nek ora anaknya dadi wong alim, insya Allah putune dadi wong alim. Malah aja malah benci karo santri benci kaya gue. Lah nek ana diceritakan ya pirang-pirang. Iki kayaknya wis sejam lebih ya. Ya, oke. Jadi secara umum saja saya jelaskan bahwa kita diwajibkan ngaji, tapi oleh ngaji niatono sing apik supaya ora terbelokkan oleh setan. Karena apa? Setan itu tujuannya setan belis niku dikatakan wa qasduhu ayyurawwija 'alaika syarra. Setan itu tujuannya ya supaya kita ngelako akan kejelekan, ya kan? Fi ma'ridil khairi, lewat pengajian, sehingga sampai wis gelem ngaji ngene iki wis setan wis bingung kaya kepiye ning goda kaya gue wis ngaji. Terus disimpangkan karo setan dengan niatan sing jelek niku, ya kan? Jadi setan bisa kadang-kadang membacakan tentang fadilah ilmu, tentang derajat ulama, kemudian tentang hadis-hadis asar-asar yang menjelaskan tentang utama ilmu. Nek aku dadi kiai kan hebat kan, nek dadi kiai wong ndeleng aku, ya kan? Ya kan? Ya Allah, derajat ulama seperti ini, kemudian utamanya fadilahnya ilmu seperti ini. Setan gue bisa nggoda kaya niku. Setan akan melupakan kepada kita tentang hadis ibn Rasulullah, man istada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi ila bu'tan. Sopo sing tambah ngilmune tapi kemudian ora tambah pituduhe, ngaji terus ngaji tapi ngibadahe ora tambah, gue berarti tambah adoh karo Gusti Allah. Jadi resiko juga wong ngaji ngono lho. Orang ngaji salah ya kan. Nek wong bodoh ora gelem ngaji, salahnya kursi siji. Tapi nek wong alim sing jenenge ora gelem ngamalaken ngilmune, iki kerusakane 1000 kerusakan mau dikatakan anu. Ndi mau. Fawailun lil jahil haitsu lam yata'allam marratan wahidan. Nek ana wong bodoh ora gelem ngaji, paling-paling kerusakannya cuma satu. Tapi wawailun lil alim haitsu lam ya'mal bima alima alfa marra. Kesalahannya 1000 ambalan. Susah jadi wong alim juga. Ya kan? Apa jare gampang, susah pol. Jadi wong pinter susah. Malah nek cara makalah nih ana sing dikaken kaya niki. Wong alim sing ora ngamalaken ilmune kuwi padha karo belis, ya kan? Ya kan teman kan? Ini sering saya sampaikan. Jadi nang tongkatan Nabi Musa iki lho, Nabi Musa itu kan punya punya mujizat kan. Mujizat tongkat. Nang tongkat itu ana tulisane. Nang tongkat ada tulisane. Tulisane ngene. Kullu sultanin la ya'dilu bisultanatihi wa fir'aunu sawaun. Setiap penguasa ini enggak adil, maka penguasa sing ora adil iki karo Fir'aun pada. Ya kan? Kuwi nang makalah yang tertulis teng tongate Nabi Musa. Cara sampean biyen nang zaman PKI ku ana jenenge? Pedang ya ditulis la fata illa ali wala saifa illa dzulfaqar. Karena tulisannya kan ada tulisannya la haula wala quwwata illa billahil azim dan sebagainya tulisan. Lah iku nang tongkat Nabi Musa ana tulisannya
kullu sultanin la ya'dilu bisultanatihi huwa wa fir'aunu sawaun. Penguasa, setiap penguasa kok enggak adil karo Fir'aun pada. Mohon maaf, jadi penguasa pada di sudah mulai dhuwur lah, nanti tekan RT gue. Orang adil mau kan bagikan sembako. Pemerintah pusat sudah ngucurkan sembako, bantuan orang-orang yang daerah-daerah yang terpapar apa? COVID-19, malah dikorupsi. Belis gue sama Fir'aun nih kan, iya kan? Fir'aun. Wa kullu alimin la ya'malu bi ilmihi huwa wa iblisu sawaun. Wong alim sing ora gelem ngamalaken ngilmune karo belis pada jajal. Ngene pada karo belis jajal. Malah dadi anu kok malah saniki kan pirang-pirang kiai belis gue. Ya kan? Oh, sing penting pokoknya terkenal. Nang TV, nah anu terkenal, nyinyir, ngeritik pemerintah, membenci pemerintah, mengadu domba masyarakat sebagainya. Belis kui. Padahal disebut ustad jadi kayak, no ustad. Sebut Gus maning, Gus maning, ala Gus gundul paling, ya kan? Iyalah Gus gundul kayak gue. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Ini yang terjadi hari ini seperti itu. Ustadz itu kan uswatun tamah di ilmi. Mesti jadi ustadz, mesti jadi panutan. Malah gue nyinyir, gue malah bulian, anaknya fitnah, membunuh karakter. Menebarkan kebencian terhadap pemerintah. Itu bukan ustadz Kang, tapi gue mah belis sing ngembak ustadz ya gue ya. Nah ustadz harus uswatun tamah di ilmi, kudu panutan yang sempurna yang memiliki ilmu itu. Nah itulah pentingnya. Jadi itu monggo kita diteruskan besok ya semampunya lah. Yang penting kita jaga istiqomah kita, karena dengan al istiqomah kita akan diberikan karomah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Monggo kita tutup kalian bacaan sholawat. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali muqtahim. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mudah-mudahan kita diberikan bisa istiqomah, dan di era pandemi COVID-19 ini mari kita bersama-sama berupaya dohir batin. Secara dohir tetap kita lakukan apa yang menjadi himbauan pemerintah, dan juga apa yang terkait dengan protokol kesehatan kita laksanakan, sehingga secara dohir kita sudah bisa upaya, batin juga kita upaya bagaimana agar kita baca aurat-aurat yang diijazahkan oleh para ulama dan para habaib, agar Allah Subhanahu wa ta'ala si sang pemilik corona secepatnya mengambil corona 19 ini, COVID-19, sehingga negara kita menjadi kondusif, ekonomi mapan. Amin Allahumma amin. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh capek juga loh iki.